Dobrodošli u današnjem videu. Danas ćemo pričati o historiju Sarajeva i Starog grada. Kako je Sarajevo počelo, kako je izduralo tokom rata i kako danas stoji. Aj sadim almu, aman nasred atmejda. Historija Sarajeva počinje prije 4000 godina. Aman nasred atmejda. Prije 4000 godina ovo područje naseljavali su Iliri, drveno indoevropsko pleme, a kasnije je postojalo važno rimsko naselje. Aman 3 godine dana. Dok hodamo kroz staru gradsku jezgru, još uvijek možemo pronaći tragove rimske prisutnosti u arhitekturu i raspored ulica. Aj kad je alma, aman bila. Kroz stoljeća različiti carstvi, uključujući Bizanti, Osmansko i Austro-Ugarsko, ostavili su svoj trag na ovom fascinantnom gradu, oblikujući jedinstvenu kulturu i identitet. Aj moja draga, aman bješe zaljubljenje. Jedno od najutjecajnijih razbolja u povijesti Sarajeva je bilo svakako Osmansko doba. U 15. stoljeću Osmansko carstvo osvojilo je grad i pretvorilo u prosperitno kulturno i trgovačko sjedište. Hajdugnu vjeta, aman slomi. Mnogi od ikoničnih građevina koje vidimo danas, poput Gazi Husrev Bekove džamije i Baš čaršije, sagrađene su tijekom tog razdoblja. Aman slomi, al mi grane. Osmanski utjecaj još uvijek je vidljiv u šarmantnim ulicama, tradicionalnim drvenim dućanima i miris turske kahve koji lebdi zrakom. Odvede mi dragu. Kao sve što je lijepo, dođe i kraj i novi početak. Nakon Osmanskog carstva dolazi carstvo Austro-Ugarske. U 19. stoljeće, kada Austro-Ugarska preuzela Sarajevo, to je označilo značno razdoblje modernizacije i urbanih promjena. Austro-Ugari su donijeli evropske arhitekturske stilove, a gradski krajolog se transformiralo grandioznim zgradama i širokim bulevarima. Ikonična gradska vijećnica, arhitektonsko remek tijelo, postojalo je kao simbol tog doba. Njezina kombinacija mletački i austrijski stilijski elemenata i danas je prelijepa. S obje strane, haj s obje
20. stoljeće donijelo je i prosperitet i duboke izazove Sarajevu. U 1914. godine ubistvo Franje Ferdinanda u Sarajevu je bilo povod za početak Prvog svjetskog rata. Nakon Prvog svjetskog rata naravno dolazi i drugi. Tokom Drugog svjetskog rata jugoslavenski partizani su se krili po Sarajevu i po brdima u okolinu. Kasnije, tokom 90. godina, grad Sarajevo je preživio čak i još jedan rat. Taj je rat, nažalost, ostavio svoje tragove i na ulicama, na narodu i na historiju Sarajeva kao grada. Rat u Sarajevu je bilo tamni dio historije, ali otpornost ljudi zasijala u tamu. Nakon rata Sarajevski stari grad je prošao značajan proces obnove uz pomoć vanjskih i unutrašnjih organizacija. Sarajlije su svoj grad podigli iz pepela. Oni su obnovili stare spomenike, napravili nove i zauvijek ostavili svoj sarajevski identitet. Danas Sarajevski stari grad stoji kao simbol trijumfa na nevoljima. Obnovljene zgrade stoje rame uz rame sa drvenim strukturima. Zajedno on pokazuju dio historije Sarajeva u proteklih 4000 godina. Kraj Vukišana. Dok šetamo kroz centar Sarajeva, vidimo da su današnje ulice stvarno žive. Ljudi dolaze od svakuda. Da li su domaćini iz Bosne ili su možda turisti sa vana? Nije to bitno. Ljudi dolaze u gradu jer ljudi su vezani za dušu Sarajeva. Usne namazala, jel po licu bene pometala, pa si vrikom pokraj česne stala, pa si pokraj česne stala.
nosil mulja, tri nova pristana. I na kraju dolazimo do vječne vatre. Vječna vatra će da gori isto kao vatra u našim srcima. Ta se vatra ne može nikad zgast. Onaj koji voli svoj grad, on će ga uvijek voljeti. Pa bebove mami reći žuti. Pa Ako vam se svidlo današnji video, ostavite like i preplatite se. treći žuti. Kao uvijek, ja sam Kenan Mustafić i hvala na podršku. Balkanu me ljuti.